Zonse zizaine. Zikomo. Ineni makonda munanga zonika bo basi. Zikomo. Ndakunyadira kwambiri. Teko kwa posters ndikakuonesedu chozizi musatu chachikulu. Ndisare tamabwera apa. If you look up in the night, look at the stars reflecting on your body. Kazi wanga kumaso bwananga. Umazozo ndi makonde? Ndiudziwa. Ineso makonda kwambiri. Yeah. Inenda kandi kuganiza mmawa. Umaganiza zikuza yani? Nza sindikuziwa kuti komano nzanga. Nzakwa kwesoti. Munthu amene anatikumaniza iweyo ndi ineyo. Amene ankafuna kugulitsa zovala nkukupanga chipongwe. Ukuziwa yani iweyo ndi munthu wabwino. Zili mwa ine? Kumene ndikutanthauza nzakwe mweyo anakuthamangisa kuti usapezeke ku nyumba yake nkukusiyaso panda kanthu. Ndene imweyeso ukufuna kusowesenso. Ukuziwa yani sipamafunika kumabwezera pa zoyipa kwa choyipa. Sindikuziwa kuti ndimva bwino tikangoti tapita ukamuona iye. Ndikungofuna akaziwe zimene Mulungu andichitira ineyo tu basi. Uli serious koma? Mori ufuna ukamuone? Eya baby. Akuoneka kuti ndi maganizo abwino amenewo. Ndakunyadira poto azikonda. Ngati wakonzeka tingathe kupita apa. Ayi baby, sitingapite pakadali pano. Tachedwa kale apa. Yeah, iwedu ukulondola. Tachedwa dikale apa. Ndimotani timenera kupita kwa mama wako kumene kweti? Palibe vuto pamene. Ya tikuyenera kuzapita kuti mama. Ukusangalala sichoncho baby? Ya zikuchitika. I did fa yo fa yo. Chiphazuwa changa chili pano. Ndeno ukuzipanga chani kodi? Kungoti nkandako kakanga kaka. Chosa zimenezi ungooneka ngati chosekesaka. Sindimvesesa ine ndili bwinobwino rapa. Ayi komano bola papa. Chani? Apa pamene ukuoneka bwino upanda ichochoka. Zenze ndikoma. Yeah. Apa pano wamba kuoneka ngati no mamuna wangano. Zikomo ngati unganyamuke ineso ndinyamuka ndikuti ndisatoko ndidwanga. Tinyamukeno? Ya tiye koko ndidwanga njira ndi imeneyi.